yang belakang. Apa yang depan aja hidupin dulu. Apa baru yang belakang? Ya udah, sok. Ya, coba. Depan enggak ada. Yang belakang. Lepas ya? Masuk dulu ya. Oh, makasih, Bang. Jalan lagi. Barang-barangnya BM-in aja lah. Yuk. Aku terkejut tadi. Wah, siapa ini? Cepat kali pulang. Be, masih, Bang. Iya. Cuma satu yang hidup mesinnya ya? Bang. Ntar di sana beli mainnya. Ini kayak gitu ya? Iya, jam terakhir. Apa ini berapa ya? Gak kuat, Om. Ikutin dorong. Biasa aja. Dorong, Del. Dorong, dorong, dorong. Adanya sana, Dek. Tengok-tengok. Rani. Di mana kau? Kamu di mana? Mana handphone? Gak ada. Rokok dulu, Bang. Iya, Bang. Nah. Pas ini kita satu sewang. Oh, iya, oke, Bang. Oke, Bang. Itu koreknya, Bang. Koreknya ada. Pinggirin dulu. Pinggirin, nak. Nak, boleh. Anjing. Wah, ada gitu kok maksudnya. Masuk. Enggak, lo. Masuk. Enggak. Nggak masuk gigi. Bisa nggak? Penuh nggak? Di belakang bantu. Hah? Di belakang bantu. Iya, tapi cuma bantu doang. Iya. Bisa, tapi ditarik kayak gini. Udah, udah, gigi satu aja terus. Nah, minum dulu lah, minum, minum, minum. Iya, Bang. Minumnya datang. Kasih orang, Bang. Bang, minum, Bang. Lanjut. Dimain lah ya. Dimain. Dimain. Jalan. Yuk. Ya coba dulu, orang coba. Uji coba kok. Depan hidupin, belakang hidupin. Barang hidupinnya. Coba. Hah? Palinyo patah. Kuat. Apa ya? Yang itu yang kuat ya? Habis itu, Bang. Sana, sana lah. Ayo, naik. Yang dua jalan. Yang dua jalan. Kita ambil lagi. Tatin dorong aja, Lek. Kalau itu udah jalan, baru masukin ini. Tangga di situ naik. Tangga naik.